Ndibulisile. Namhlanje nifuna sithethe ngobhaptizo. Lolupho lona bhaptizo lubalulekileyo, olona bhaptizo lulu bhaptizo lenyaniso. Masiye encwadini yezenzo Acts number 19 siye ku verse number 3. uPaulus wababuza uba nabhaptiswa ngaluphi ubhaptizo. Bathi bona sabhaptiswa ngobhaptizo lukaJohane. Emveni kokuba betsho lonto wathi kuPaul mayebaphendula, ubhaptizo lukaJohane lalithetha ukuguquka kwenu, ngoba kaloku ubhaptizo lukaJohane lalilungiselela olona bhaptizo olulubhaptizo lenkosi uJesus Christ owamele eze emveni koba kufike uJohane. Ngoko ke bathi babekholiwe ludaba alithethayo Paul, babhaptizwa ngolona bhaptizo olunoJesus Christ, ngoba ubhaptizo lukaJohane lalingenayo uJesus Christ, lalingenayo futhi nomoya oyingcwele. Ngoku ubhaptizo lukaJohane lalulubhaptizo olwaluxela ubhaptizo oluzayo. Emveni kokuba bekholiwe ngeenhliziyo zabo, ngengqondo zabo, bavuma uba uJesus Christ ngokwenene uyinkosi, bathini babhaptizwa kabutsha ngobhaptizo olulungileyo. Okay, into edala ndifune sithethe ngobhaptizo kukuba ubhaptizo lenziwayo emabandleni amaninzi lubhaptizo elingelulo ubhaptizo, ngoba abantu babhaptizwa, andithi abantu babhaptiza abantwana bebancinci. Abantwana, umntwana egqiba kuzalwa ukuthi ufanele ubhaptizwa. Umntwana ubhaptizwa njani engakholwanga, engenasono, engakwazi uthetha, engaqondi, kungekho umuntu oshumayelile emntwaneni, kodwa umntwana ayobhaptizwa. Loo nto babeyenziswa abantu bamabandla akudala, ngoba babekhompyutha ngabantu, bafuneka babe nabantu abaninzi, ngoba abantu abaninzi babethetha uba bazaba nomrholo omninzi, bazaba nemali eninzi, ibandla lizakwazi ukuba lenze izinto elifuna ukuzenza, kwakhiwe izindlu, kwenziwe zonke izinto ngenxa yabantu abaninzi. Beza nestrategy sokubhaptiza abantwana, of which lulahlekiswa kweolo, ngoba kaloku umntwana mayezawubhaptizwa emncinci akanabo ubungqina boba ubhaptiziwe. Ufuneka ayixelelwe ngabazali uba wabhaptizwa endaweni ethile, wawubhaptizwa ngubani. Lobo akusululu ubhaptizo lukaThixo elifunekayo. Loo nto babeyenzela uba baze bakubambe usemncinci, ubose sokhulile kuthiwe wena ngumRoma okanye wena ngumtshetshi, wena ngumuntu ubhaptizwe endaweni ethile, ubhilonge endaweni ethile ngenxa yobhaptizo. Ibhaptizo laguquka laba yi-identification yamabandla. Loo nto ayifuneki, akusiyo, ayenzeki kahle futhi, ngoba kwezinye indawo nawo bantwana bafakwe emanzini, bakhwitshwa ngamanzi, abanye babhala umnqamlezo, ukugcojoza umnwe emanzini babhala umnqamlezo. Ayiyinto efunekayo leyo, akusile nto uThixo ayenzele ubhaptizo balenziwe ngakhona. Indlela elenziwa ngayo ubhaptizo ayilulo, ayisililo ubhaptizo lukaThixo. Ke ngoku ke bazalwane, kuyafuneka uba sazisane, siqondisane ngalezi zinto, ngoba baninzi abantu abazawulahleka. Into edala uba ndithi baninzi abantu abazawulahleka okanye abantu abazawulahlwa ngenxa yoluhlobo lobhaptizo, inxa yento yoba ubhaptizo olu lububungqina abufunekayo ngemini yomgwebo, ngoba uJesus Christ usezawuhlala esihlalweni agwebe. Kufuneka ubungqina kuba sibe nobungqina soba ewe sakholwa nguye, savuma ngomlomo wethu uba ungunyana kaThixo, zemveni koko sazilahla izono zethu ngokuba sithini, silandele ubhaptizo. Ngoba ubhaptizo libubungqina phambi kwaThixo, phambi kwaJesus Christ woba umkholiwe. And then kunamangqina abantu ababebhaptiza nabantu ababekhona, and obo bungqina xa ubhaptizwa ngegama likaThixo, kubiza uThixo abe khona angqine ngobhaptizwa kwakho, noSathane ejongile uba izono uzivumile, wavuma nokuzilahla. So mawuye emanzini usuke uyohlanjululwa, kuyovalelwa izono, kuvuke umzimba wakho omtsha, izono sezisusiwe kuwe, songasenazono. Ngoku le eyenziwayo emabandleni ayisililo ubhaptizo oluright, ngoba umuntu ufuna aqale kuqala akholwe ludaba likaThixo loba uJesus Christ ungunyana wakhe, nentoba wamvusa kwabafileyo. Kufuneke umuntu abe uyikholiwe loo nto, abe sekethini ke ngoku abe seyabhaptizwa. Masingaya futhi nakuncwadi kaJohane simva uba yena uJohane uthini. Kwincwadi ke simva uJohane uthini umbhaptizi, siya kwincwadi kaMateyu uchapter 3 uverse 11. Uthi uJohane, mna ke ngokwenyaniso ndinibhaptisa ngamanzi, ndinibhaptisela kuguquko lwezono zenu, kodwa uyezo yena uzanibhaptisa ngobhaptizo apha ezanibhaptisa ngomoya oyingcwele. Ngamanye amagama wayilungiselela ubhaptizo oluzayo.
abantu ababesiza kuJohane ngabantu abaluhlobo lunjani? Kwakusisa abantwana? No, lithi ilizwi kwaphuma abantu ezixekweni ngoba wayisendle. Kwaphuma abantu beza kuJohane bezobhaptiza bekholwa ludaba lukaJohane. Emveni kokuba bezivuma izono baguquke, umuntu maseguqukile abhaptizwe ngoba uvuma uguquka. Lo bhaptizo loguqulwa ezoneni awukwazi ubhaptiza umntwana, awukwazi ubhaptiza umuntu ongamkholwanga uThixo umbhaptize. Kufanele aqala akholwe avume ngomlomo wakhe bube khona ubungqina boba uyamvuma uThixo. Into eyenziwayo kumele siyazi, nento esiyenzayo kufanele siyazi uba senzani, sibuilda ubungqina for imini yomgwebezayo ngoba inkulu imini ezayo ifuna sibe nobungqina obuphelele. Amanzi funa nawangqina uba ewe sathini savuma izono, savuma uba siyozivalela izinto zethu namadimoni nayo yonke into izono zethu zakudala siyozivalela emanzini ngoba uSathane wavalelwa emanzini. Litsho njalo eBhayibhelini incwadi yeRevelation, namadimoni asuka angena ezagwini ayongena elwandle apho afika azafela khona avalelwa khona ngoba nawo amadimoni atsho athi Yesu sowufikile ufuna ukuzosivalela phambi kwexesha na, ngoba kaloku uYesu Kristu wayefanele wakhipha wakhipha wavalela apha elwandle emanzini. Kulapho kuvalelwa khona izinto ezingcolileyo, kulapho sihlambululwa khona. Kwakulapho ke fani basonke singene. Indaba yokukhwitshana ngamanzi nendaba yokuthi sawuthelana ngamanzi ayiyo into yobhaptizo, alulu bhaptizo. Umuntu mayobhaptizo kufanele angene wonke emanzini umzimba akhutshwe, ke ngoku xa ephuma uzabe sebhaptizwe ngolona bhaptizo le right. And masiphinda sijonga incwadi ye-Acts umzekeliso, incwadi ye-Acts umzekeliso chapter 8 verse 36 ithenwa lithi nanka amanzi kwalana uba ndibhaptizwe. Emveni koba uFiliphu efike walicacisela ngencwadi eyayithetha ngoJesus Christ okuyincwadi kaIsaya eyayicacisa ngoYesu Kristu nobomi kaYesu Kristu, wafika wamcacisela wakholwa ilo ndaba. Wathi uFiliphu uba abantu uyakholwa uba uJesus Christ ungunyana kaThixo, ungabhaptizwa? Wathi ewe ndiyakholwa. Wavuma ngomlomo wakhe wamfaka emanzini. Emveni kwamfaka emanzini wabe ubhaptiziwe emveni koba ekholiwe. Nasencwadini yamaRoma masifunda kuchapter 10 uverse 9 ukuya ku10 wehle nayo iyatsho ukuthi umuntu ukholwa ngenhliziyo yakhe avume ngomlomo wakhe uba enyanisweni uJesus Christ ungunyana kaThixo, unyana kaThixo lo wavuswa nguThixo ekufeni kwaye uyinkosi, ungumsindisi. Kube kukusindiswa kwakhe oko umuntu ngokukholwa abese yavuma. Kufanele sivume ngomlomo. Emveni kokwandule kulandele ntoni? Ubhaptizo. Ngaphandle kwaleyo ndlela yokwenza ubhaptizo alilulo ubhaptizo. Indaba zokuthi abantu bahlanjululwa ngeziwasho namabhotilo amanzi, yonke lonto leyo ayithethi, ayiyo into yobuthixo le, ayiyonto ekaThixo, into ebuya ebantwini, into eyadalwa njengabantu because ibhaliwe. iBhayibheli iyumhlahlandlela, iyindlela ebonakalayo efanele sihambe ngayo, senze izinto ngale ndlela etsho ngayo. Uba sizenzi ngendlela etsho ngayo iBhayibheli, that means siyalahleka futhi siyalahlekisana ngoba umthetho wakho ekugqibeleni senza ubungqina obuzasithethelela ngemini yomgwebo uba salenza izwi kaThixo, salelandela izwi likaThixo ngale ndlela ethethwa ngayo. Baninzi abaphakathi kwenu abasafanele basindiswe ngoba babhaptizwe ngobhaptizo oluright, ngoba nabhaptizwa ningabantwana ayilulo olubhaptizo namfamekiswa. Kusafuneke niyenziwe, niqalelwe phansi nibhaptizwe ngobhaptizo oluright, ubhaptizo likaThixo lokukholwa ukuze nisindiswe, ngoba nihleli lapho nihleli khona nihlele endaweni erongo. Ilizwi likaThixo wena niyaliva kodwa nihlele endaweni karo, niyakholwa kodwa zikhona ezingakenziwa ngoba fanele zepheleliswe zonke izinto, ubungqina bupheleliswe bonke phambi koboba siyoyibona inkosi. Kumele simamele umthetho kaThixo, senze umthetho kaThixo unjengoba unjalo. Kholwa ube sowuyasindiswa, emveni koba usindisiwe ube sowuyabhaptizwa ngolona bhaptizo. Olona bhaptizo lifuna uba uqala ukholwe kuqala, emveni koko lunye libhaptizo. Once wangena kolibhaptizo right, awusaphinde ungene kolunye ubhaptizo. Izono zakho ziyaxolelwa, so unesivumelwano ngoba lokhu
sisivumelwane into yakho yokuthi ungene emanzini. It's a contract yokuba wena ulandela uThixo, ukholwa nguThixo, ukholwa ngunyana wakhe. You have signed a contract. Now you are the son of God. You are given i-authority yoba ngunyana kaThixo ngoba usayine yonke i-contract. Ayikho indawo onovile usebenze ngaphandle nje nabuya volunteer futhi. Kufanele uqala usayine i-contract, usayine phansi benendawo osayine kuyo uba uzakwenza umsebenzi othile nothile. Ubhale wonke amaphepha, each and document ifuna i-signature yakho phansi ngoba i-contract lo ibhalayo. Ngoke mawusisindiswa nathi is something like that. Into efana ne-contract uba fanele siqale sivume sikholwe, simvume ngomlomo wethu, sibe sesiyatsho phambi kwabantu bekhona ubungqina ngoba kufanele ubungqina kube khona. Sibe sesiyongena emanzini, sibhaptizwe, mase sibuye ekubhaptizweni sesingabantu abaphelelisiweyo sokulandela ke ngoku umoya oyingcwele. Baninzi ke abathi ke uma kuthethwa ngomoya oyingcwele balahleke, but nalapho sisezawuya okwangoku ndiyabulela indlebe zenu, ndiyabulela ukuphulaphula kwale message. I hope iblessile, I hope uvule indlebe zakho, I hope ikuqondisile endleleni yakho hamba ngayo ba uzazi bumephi. God bless you.